kita sekala-sekala. Ya cikir wari enda renungan ta emelit serina. Ibas piga kali pertemuan kita ngoge kata di bata. Ibas perbahanan rasul-rasul nari. Sitah maka Tuhan ta Yesus nusur i surga nari. Jadi manusia arah sekala diberu. Maria alu kuasa kesasi badia mekuli bertin Maria maka tubuh Tuhan Yesus labo rekiteken lid bapana secara manusia tapi kesasi badia maka nina malaikat man Maria anak badia jana igelari anak dibata si meganjang Tuhan ta Yesus menai pelayanan na kenca ia umur 30 tahun. Mulai umur 30 melayani ia lit 3,5 tahun. Yang geluh badia sidah kena kuasa di bata. Pegeluh na kalak mate erdalan datas lau banci brenaman. 2 ikan 5 roti man 5.000 kala. Amin bagi gia. Ia isalipkan ku kayu persilang. Mate, kuburkan, wari petelukan geluh mulihi. Maka diberu Jerusalem. Dahi kuburna, ibas wari minggu ndai. Ijumpai diberu Jerusalem 2 malaikat bas kuburnya Yesus janah nina malaikat nda. Oh diberu Jerusalem. Engkai maka darah mindu singgeluh i tengah-tengah kalak si mate. Tapi ijumpa Yesus, Maria, Magdalena, nina. Katakan man sinina angku murid-murid. Maka aku ngonggeluh, janah mulih me aku, ku bapangku, bapandu. Maka na dungna, ijumpai Tuhan Yesus, murid-murid. Nina bas Matius 20 ayat 10 siwa jadikan kerina bangsa muridku. Janah ibas Lukas ikata kena. Lukas 24 ayat 47 bagepe ibas gelarna. Berita kerna jeraras pengalami dosa harus ipesehman kerina jelma. Janah ibas Markus 16 ayat 15 16. Jenari nina Yesus man ajar-ajarna. Lawaslah siari doni enda, cenari beritakan berita si menghuliman krina manusia, ise site dengan ipridikan terkelin, tapi ise late iukum, ise te dengan ipridikan terkelin selamat. Renungan ta selama 2 minggu enda, sada minggu 6 kali pertemuan kita siang. Bas minggu peduakan 6 kali ka. Arkiteken bas perbahanan rasul-rasul. Lit 12 kali. Isuratkan dokter Lukas. Kala iselamatkan. Renungan suari enda. Adi begindu kari. Uga keselamatan nusur man kala Yahudi. Ibas wari Pentakosta enda me keselamatan si pemena seluruh doni banci ukur kendu kam uga ceritana iselamatkan 12 cerita kala iselamatkan bas perbahanan rasul-rasul enda menindukari canah banding kendu ku dirindu uga kam iselamatkan. Siaran enda baci ibagi kendu sebabna perlu ibagi krina manusia berita keselamatan sueras perintah Yesus. Berita keselamatan harus iberitakan man krina manusia. Si tek ipridikan selamat. Sila te iukum. Ibas wari Pentakosta. Petrus khotbah. Janahna enda me isi khotbah Petrus perbahanan rasul-rasul pasal 2 ayat 22-24. Begiken kata enda kala Israel. Yesus kalak Nasarede tuhu isuru dibata
sebab ia enggo cidahkan di bata. Kuasana alu encidahkan kejadian-kejadian i tengah-tengah du. Nina Petrus, Yesus kalak Nasaret Tuhu-tuhu isuruh di bata. Sebab enggo icidahkan na kuasa di bata. Enda maksud Petrus mujizat-mujizat. Lit 36 mujizat si suratkan pustaka si bantuhan Yesus. Anggonda kuatakan telu pegeluh kalak mater dalam datas lau bagi pebrena man alu 2 ikan 5 roti man 5.000 kalak. Ayat 23. Suara sura-sura di bata. Indes kena Yesus man bandu. Ibu nuhdu ia alu nuruh bangsa si deban maku kencaku kayu persilang. Ayat 24. Tapi ia enggo ipekeke di bata ibas si matenari. Laya mungkin tetap bebas kuasa kematian. Ayat 33 lompat aku. Ia enggo yangkat kekemuhan di bata. Anggo ipadankan bapana. Canah kaisi dah dengan ibegindu. Ibas wari enda. Mekesah si badia. Si ialo kena ibas bapanari. Si bre kena man kami. Kai jenda teku katakan. Wari Pentakosta, ajar-ajar berbahasa roh. Ajar-ajar khususnya Petrus, nurikan kata di bata, bas bahasa Yahudi. Tapi lid 16 negara mewakili tiap bangsa, ibegina Petrus, ngerana ibas bahasana skala-skala. Adik kita kalak karo minda ije, si begika Petrus khotbah bahasa karo. Enda merbahansa mamang ate kalak akap kalak Petrus mabuk. Maka nina Petrus labu aku mabuk. Enda perbahanan Yesus kalak Nasaret. Ia anak di bata, tridah kuasa di bata basia. Tapi isalipkan ia suara-sura di bata. Ndes kendu Yesus man kalak perdosa. Ia enggo pakukan. Ia enggo kuburkan. Tapi enggo katakan Daud. Laban sia bas kuburan. Ia enggo ngeluh mulihi. Jana enggo kaisi katakan Daud. Ia genduari kemuhen Bapa sini surga. Jadi adi bagi uga. Nina kalak Yahudi. Kai arus iban kami. Kai arus iban kami. Kai arus iban kami adi enggo kami erdosa pakukan kami Yesus ndai. Maka nina Simon Petrus ibas pasal 2 ayat 37 kencai bagi kala sintrem kaisi katakan Petrus ceda Athena. Maka isungkunna Petrus rasul si dewan. Oh senina kai dage harus si bahan kami. Adi kam enggo selamat. Lit ceritana ceda atendu karena dosandu. Aku wari iselamatkan. Bagi bagesna ceda ateku. Berengi jam 11. Muat ku tunduh. Ku ingat. Yohanes 3:16. Ban kelang ate di bata dunia nda ibre kena anak nasi tonggal. Kelah krina si tok manan ela mati tapi dat keglun stu silar kri-krin. Ije mo ku ingat. Kelang ate di bata aku. Brena Tuhan Yesus. Bagi aku perdosana. Aku kalak gutul. Susah ngandung. Tapi berengindai bagi cedana ateku tangis aku. Dungna tuhukin keleng atendu aku Tuhan. Ijeme getem pusuhku. Banterang rana di bataku pusuhku. Adilaban keleng ateku kam. Labo aku mati i kayu persilang. Ijemeku aku kendosaku. Kencaku aku kendosa-dosaku.
lit malam bas pusuhku, nang tangku gejap dosaku, mawang-awang ku akap nanamna, enda tuhu-tuhu jadi, bagi riahna ku akap. Endam ceritana aku iselamatkan. Kala Yahudi ceritana iselamatkan, kenca Petrus khotbah ceda Athena. Pasal 2 perbahanan rasul-rasul ayat terpelalu, erjabat Petrus manbana jeralah, jana arkad, jana alokenlah pridin di bas gelar Yesus, gelar dosa-dosa andu ia lemi di bata. Aloken pe pemerena ema kesah si badia. Ayat 41. Terem kalak si megi kata Petrus mindo gelah ipridikan ibas wari lit kira-kira 3.000 kala. Suari enda adina kala Yahudi wari Pentakosta 3.000 kala bage cedana Athena megi berita Yesus isalib nungkun nyaman Petrus kaiban kami cabak Petrus lit telu. Rekadiola janah jeralah erkitekan dosa andu. Berelah dirindu ipridikan bas gelar Yesus. Maka alokenlah kesah si badia. Enda cerita 3.000 kala iselamatkan wari Pentakosta pertama nusur keselamatan kenca Yesus nangki ku surga. Enggonda ku ceritakan uga aku iselamatkan. Adi lengalit ceritandu, banlah ceritandu, iselamatkan Yesus kam. Alu rekadiola, cana erlebuh man Yesus, ban janji Tuhan, isesir lebuh man gelar Tuhan, ikelengi nama. Adi kam singgolit ceritandu, bacir kamdu, alu video singkat, kirim du man bangku, gelah banci si bagikan, kudoni enda. Ijagia kalak karo banci idahna kam iselamatkan baci ya rukur kerna keselamatan. Enda mesi pemena cerita kalak iselamatkan i kitab perbahanan rasul-rasul janah lit 12 cerita kalak iselamatkan i kisah rasul endam tiap wari si begi selama 2 minggu. Ingat, adi lengalit cerita andu iselamatkan, kam lengah iselamatkan. Adi inggolit cerita andu iselamatkan, bagikanlah mandoni enda. Kita kerinana, ijagia kita, ijuma i rumah bas kantor, adi lengah lit cerita andu iselamatkan. Rela kamku Yesus paksa enda. Adi inggolit cerita andu iselamatkan, bagikanlah mandoni enda. Gundari lit handphone, panci si bagikan. Ije kemuliaan Tuhan ta Yesus trida. Bahanci iselamatkan Tuhan Yesus ka kade-kade taras temanta. Enda merenungan ta suari enda. Tuhan ta Yesus nemani kita. Amin.